ndipo odwala akabwera ku chipatala cha bomachi amawuza kamwendo mtima wake uli gwa, maso muli mpe. Mankhwala amenewa kuno tilibe, koma mupite ku chipatala cha chiyembekezo akakuthandizani mwachangu, ndipo ali ndi mankhwala abwino, muchite changu. Ndimo mapeshenti akamva zimenezi popeza adali ndi chikhulupiriro mwa iye kwa basi, amathamanga ndi kukagula mankhwala ku chipatalachi kuti apeze thandizo loyenerera. Koma chodabwitsa chidali chokuti akapita ku chipatala cha chiyembekezoko amakakumana ndi madotolo omwewo amene amapeza ku chipatala cha bomachi. Koma zimangokhala ngati zangochitika, kapena kuti mwina anthu ena akugwira ntchito ngati ganyu samazindikira kuti chipatalacho nchamadokotalawa. Ndipo bizinesi idayamba kuyenda bwino kwa basi, odwala amathamangirako kwambiri kukagula mankhwala, ndipo pena amatha kumuwuza odwala matenda ukuti palibepo cholinga kuti angogula mankhwala ena ake odula kuti ziyayendere. Ndipo madokotala amene adali pa mgwirizano umodzi ndi kamwendo adagula mafoni anyuwani, magalimoto opuma ni masuti osiyanasiyana amitundu yosiyana, ena amizere, ena owala angalezala, ena ong'anima angagalasi, kudali tu masuti amitundu. Ndipo kamwendo adamva kukoma ni moyo wake tsopano. Ndipo mukanthawi kochepa adakwanitsa kumangira nyumba banja lake, ngakhale kuti nyumbayo sidali yayikulu kwambiri, koma idali nyumba yokongola kwa basi ya chilichonse momwemo. Banja lake lidayamba kusangalala, ndipo adakwanitsa kugula galimoto ngakhale kuti sidali yanyuwani, koma nyengo zinali zitasintha ndithu. Ndipo anthu adayamba kumulemekeza mudera limene iye amakhala, potengera kuti sadalinso munthu osauka ayi. Ali mkatikati mwa ulemerero osangalala ndi bizinesi yawo imene imayendera. Wopereka mankhwala ku chipatala cha boma adapereka ripoti ku boma yonena kuti mankhwala ena ofunikira akusowa. Awo adali mankhwala ochotsa ululu, mankhwala othana ndi tizirombo, komanso mankhwala amalungo. Ndipo woyang'anira chipatalachi amene amatchedwa kuti administrator adali wodabwa ndi wokhudzidwa kuti izi zikuchitika bwanji. Ndipo zipatala zimene zidali zolipira, zimene zidayandikana ndi chipatalachi, zidali mankhwala ochuluka kwambiri. Ndipo zoona adi mawu akuluakulu amanena kuti chinyengo chili ngati moto, chimayaka mwakachetechete. Ndipo kudayamba kumveka manong'onong'o ochuluka azakusowa kwa mankhwalako. Ndipo likulu loyang'anira za umoyo idapereka kafukufuku ukuti ifufuze kuti mankhwala akusowa bwanji. Adayang'ana muzolembalemba, adacheza nogwira ntchito pa chipatalachi, adayang'ana masitolo a chipatalachi kumene amasungirako mankhwala. Ndipo aliyense adalodaba kuona kuti panalibe umboni weniweni kapena cholozera chenicheni chakumene mankhwala aja amapita. Ndipo mapeto pake adangopereka chenjezo kunena kuti pakapezeka wina amene yakuzembetsa mankhwala a chipatala cha boma adzamangidwa mosafusidwanso mafunso ayi, popeza kuti mchitidwe unali kuti wachulukira. Ndipo zidali zomvetsa chisoni kuti anthu ena amene COVID amalipeza movutikira amasowa mtendere kuti apeze angakhala mankhwala ochepetsa ululu kumene. Patatuluka chenjezo limeneli, madokotala aja mtima wawo udayamba kugunda. Koma amene adali ndi mantha koopsa adali kamwendo. Mtima wake udalemera, ndipo adaganiza zoyitanitsa mkumano ndi anzake ati azichimwene, ine ndikuganiza kuti bizinesi yathu mchitidwewu tisiye. Ikoma ndino amantha kwambiri, akuboma alusanapeze kalikonse, tiye tipitirize ntchitoyo. Adayankhula phiri ndi mtima wake wonse osaonetsa mantha, timalirizi. Koma mawu awa sadaperekebe chilimbikitso kwa kamwendo. Mtima wake umagunda bendithu, adali ndi mantha. Ndipo adayamba kulingalira kuti izi adayamba bwanji. Njera yake ya moyo wabwino idali kumusendera ku zinthu zoyipa tsopano, zokuti akhoza kuyaluka nazo kuchoka pa dokotala wabwino kufika pa dokotala woyipa wosaganizira miyoyo ya anthu. Adapita ku nyumba koma akulingalira kuti zinthu izi angathane nazo bwanji, pakuti chenjezo limene lidaperekedwa kuchokera ku boma
lidali kungozungulira mmutu mwake pafupi. Ndipo usiku wina Dokotala Phiri adatuluka ndi chibokosi chachikulu cha mankhwala aboma kuti akasiye mgalimoto mwake. Ndipo mlonda amene amayang'anira pa tsikuli ku chipatalako adathamanga mwansanga kuimbira foni wamkulu woyang'anira chipatalachi. Ndipo mwachangu apolisi adafika namugwira Dokotala Phiri mwamanyazi. Izoonadi ng'ombe yapansika siyibisa chifuwa. Uku kudali kumangidwa kwa Phiri ndipo adayimitsidwa ntchito. Ndipo nkhani yakumangidwa kwa Dokotala Phiri idamveka ponseponse, idatchuka m'marediyo ndi m'makanema momwe, angakhale m'manyuzipepala. Idawanda dokotala wokuba mankhwala aboma kupititsa ku chipatala cholipira. Iyotu ndiyo idali mutu ya nkhani kumveka paliponse. Ndipo Kamwendo atamva izi adachita manyazi, adamva chisoni nakumbukira lonjezo lake limene adapanga nthawi imene amamulumbiritsa za udokotala wake. Adalingalira, sindapange zinthu zokhulupirika, ndakhumudwitsa anthu amene adandikhulupirira. Ndipo atamangidwa Phiri patapita masiku angapo, oyang'anira chipatalachi adakumana ndi madokotala onse. Ndipo adapanga chiganizo chonena kuti madokotala onse azipatsidwa nthawi pa wiki paliponse yokuti azipuma ndi kumakagwiranso ntchito zina zimene akhoza kupanga kapena kuzipatala zina zolipira. Ndipo koma mwachilungamo posagwiritsa ntchito mankhwala aboma ndi kusalola kuti zokhumba za moyo zilamulire mitima yawo, koma akumbukire lonjezo limene adapanga nthawi yolandira udotolo wawo. Patatha zaka zingapo Akamwendo adakhala munthu wozindikira kwambiri amene adafika pomalangiza madokotala ang'onoang'ono kuti munthu wothamangitsa kapena wothamangira ndalama, wokonda ndalama, wotsogoza ndalama amayiwala mayitanidwe yake. Ndipo pamapeto pake amapezeka kuti wataya zonse, mayitanidwe yake komanso ndalama. Moyo ndi chikondi osati ndalama zokhayi. Ndipo kuchokera pomwepo chipatala cha Nkhomboale chidakhala chipatala cha chilungamo. Ndipo Kamwendo adasiya zonse zoyipa nakhulupirika pa ntchito yake ndi kutumikira anthu monga mwa malonjezo ake. Ndipo adazindikira kunena kuti dzina labwino ndi chopambana kwambiri kuposa chuma. Adaona kuti kunali kwabwino kukhala ndi mbiri yabwino kusiyana kukhala chilichonse koma anthu nkumakudandaula nkumakamba zoyipa za iye. Ndipo adayima njii pa lonjezo lake limene adapanga. Nchamwayi kuti mathero ake sadamangidwe ndi iyeyo ayi, koma adamangidwa ndi Phiri. Zidakakhala zowawa kwambiri kuti Kamwendo akaphunzire kuti nkhalidwe udali woyipa koma ali mu ndende. Awa ndiwo adali mathero ankhani ya Kamwendo amene mpaka pano akupitirira kukhala dokotala wabwino ndi kuphunzitsa madokotala ang'onoang'ono za kukhala dokotala woyima njii pa malonjezo awo.